Ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗн пултарулӑх кружокӗсемпе спорт секцийӗсене интернет урлӑ ҫырӑнма май пур. Ҫак мелпе усӑ курсан тӳлевсӗрех 1370 тенкӗлӗх сертификат параҫҫӗ. Ӑна илме ансат. Чӑваш Республикинчи хушма пӗлӳ паракан навигатор информаци ресурсӗпе кӑна усӑ курмалла. Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан навигатор информаци ресурсӗ урлӑ тӗрлӗ кружок секцисене ҫырӑнма май пурри нумай ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне ҫӑмӑллатать. Пӗлтӗр хута кайнӑ информаци ресурсӗпе кӑҫал 60 пине яхӑн ҫын усӑ курать. Кунта ӗҫе хӑй кӑмӑллакан, килӗштерекен пӗр-пӗр уйрӑма тата хушма пӗлӳ паракан учрежденине суйласа илсе унта ҫырӑннӑ хыҫҫӑн кунсеренех ӑсталӑхне туптама пултарать. Кӑҫал ҫак тытӑмра тепӗр ҫӗнӗлӗх. Халӗ ачасем ятарлӑ электронлӑ документпа, сертификатпа усӑ курса вӗренме пултараҫҫӗ. Интернет-ресурса ятарлӑ лицензиллӗ организацисем ҫеҫ хушма пӗлӳ паракан кружоксемпе секцисене вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Ку шанчӑклӑ пулнипе пӗрлех пӗлӳ пахалӑхне те ӳстерет. Унсӑр пуҫне хальхи ҫӗнӗлӗх вӗренӳ министерствине хӑш кружоксенче ачасем валли вырӑн ҫитменнине сӑнаса тӑма та май парать. Ман кунта мӑнукӑм Света ҫӳрет. Эпир иккӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр. Эп ӑна кашнинче ӗҫсе ярап хам та хӑш чухне ӳкеретӗп, сӑрлатӑп. Вот, пӗрле ӗҫлетпӗр. Сертификат пирки эп пит ӑнлансах ҫитерейместӗп, но кунта ача йышӗ мӗн чухлӗ ҫӳренине тӗрӗслеме тен, тата мӗнпе вӗсем, ачасем пӗтӗмпех ҫӳреҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ кунта, ҫав кирлӗ пуль тесе шутлатӑп, ҫавӑнпа кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Сертификата илес текенсен Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан навигатор сайтра регистраци тухнӑ хыҫҫӑн ҫак электронлӑ документа илме заявка ямалла. Ӑна ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн ҫын харпӑр хӑй пулнине палӑртакан документсемпе хушма пӗлӳ паракан учрежденине каймалла. Сертификата 5 ҫултан пуҫласа 17 ҫулти ачасене параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Борис Андреев.